Nang·ni gamchi na·a Jehovako mandera·bo ine aganenga. Oe, an·ching maina Isolni pattigiminiko simsake nangchenggipa minchenggipa biterangko on·e niboching. An·ching bang·e Isolde dabija, indiba ge·ako gisik ra·na gita Isolni pattianiko gisik ra·pile una gongsani gita nangchenggipa biterangkoba on·bo, gonggnirangni gitaba on·bo, inoba kusi ong·a, indiba nangchenggipa minchenggipa biterangni gimin Isol kusi ong·a. Uni gimin iarangko na·a dakode nibo, mai dakgipa nang·na pattiani re·bagen, aro mai dakgipa nang·na pattia ka·saani re·bagen, iko an·ching nikna man·a. Angde Jehovani sason ka·aniko chonniknabe, aro uni manenganiko mitchiniknabe. Maina Jehova an·tangni ka·sagipako doke skia. Pagipa an·tangni namnikgipa depanteko gita ina. Oe, maina an·chingko depante ine chana. Aro depante namgijako dakode pagipa doke skia. Uandake an·chingni janggini pagipa Isolba an·chingko doke skiana. Uno an·chingara ia doke skianirangko kusi ong·bona aro mitchiniknabena. Indake ong·ode an·chingara mai dakgipa ong·bagnok, Isolni pattiani re·bagnok. Ia an·chingna pod 16-o aganenga. Nang·ni jakrao tangbangani, uni jakasio man·e cha·ani aro mandera·ani, uni re·anirang kusi ong·ani, aro uni pilak ramarang tom·tom ong·a. Uko rim·giparangna uan boljanggi ong·a. Aro uko rakkigipa pilakan pattiako man·gipa ine aganenga. Nibo, mai dakgipa an·chingna pattiani ia niamo, Isolni niam ge·etanio an·chingna pattiani baditan re·baa. Uko an·chingde galenga. Isolni niamko kattako nangjajok ine galode, indakgipa pattianirangko maichi man·bagen? Indakgipa ku·rachakani maidake an·chingona chu·sokbagen? Uni gimin an·chingara chu·gimik Isolni niam kattako ja·rikanichi rakkianichi indakgipa pattianirang re·baenga. Aro an·ching maming saloba an·ching ia gimajawa, indakgipa ku·rachakanirang, songgigrikanirang, ra·bianirang, Isolni an·chingna pattianirang bang·a. Ia ge·etanirangko ja·rikanichisa indakgipa pattianirang re·baa. Indake an·chingni ma·gitcham pagitchamrang indakgipa songgigrikaniko ge·etanirangko galja. Uamangde chu·gimik manina jotton ka·a. Indaken uamangara pilak Isolni pattianichi man·e cha·gipa ong·batoka. Maichi man·e cha·ba, Isolni niam kattachisa man·e cha·a. An·chingna Baibilo agana, bebe ra·giparangni deritchurangko anga okmu chakaniko nikkuja ine agana, bebe ra·giparangkode. Uni gimin an·chingara Isolni niam kattachi, Isolni ge·etanirangko ja·rikachi rakkiachi an·ching man·e cha·giparang ong·bana man·a. Uni gimin an·chingara ia 110 on·ani gimin saksa mande sing·atenga. Indake Kristian manderangara da·alo 110-ko on·e jakkalna nangama nangjajokmasai ine sing·atenga. Uni gimin niaman gimajaode, maidake an·chingara ia 110-ko on·na nangjawa? Indake an·chingara ia 110-ko galanichi an·chingara Isolni ra·biani pattianiko gimatenga. Uni gimin iako dake niboching ine an·chingna iano aganenga. Ia, na·simangni pagiparangni sal intaltal, na·simang angni niamrangoni ekange uarangko manijaha. Angona an·pilbo, aro anga na·simangona an·pilgen, ine kotokrangni Jehova agana. Indiba na·simang agana, chinga maikai an·pilgen, mande Isoloniko togi ra·genma? Oe, indiba na·simang angoniko togi ra·aha. Indiba na·simang agana, chinga nang·oniko maiko togi ra·aha? Bak 10-ni bakrango aro on·anirango na·simang saochi sao on·ako man·aha. Maina na·simang jat gimikan angonikon togie ra·aha. Na·simang bak 10-ni bak sani gimikko bandalona ra·babo. Maikai angni noko cha·ani donggen? Da·alo iachi angko dake nibo, ine ku·tokrangni Jehoba agana. Anga na·simangna salgini kelkirangko oe, na·simangna patiama patianiko chakjapile rudapgenma rudapjawa, ine aganonga. Hoe, na·simang dake nibo ching, ine aganonga. Isolni ra·biani ian. Na·simang chingni baksako angna ra·bae nibo ching, salgini kelkirangko opile, na·simangna chakjapile, na·simangna patiama patija, na·simang nikgen, ine aganonga. Hoe, ia niamni an·chingna ge·etanirangara namen an·chingna patianirang bang·bea. Pilak ge·etanirangko an·ching bebe ra·giparang, an·chingni ma·gitcham pagitchamrang gimatna sikja. Indake bebe ra·giparang. Indiba bebe ra·gijagiparangba donga. Indiba bebe ra·gijagiparang iako uija. Bebe ra·giparangde namen ia ge·etanirangko ma·sia. Uni gimin ia ge·etanirangko chu·gimik rakkia. Uni gimin indakgipa Isolni namnikaniko, watgalgijaniko, dilaniko, nirokaniko man·a. Indaken an·ching Abraham, Isak, Jakobko niatbo. Maina uamangde kakket bebe ra·giparang ong·a, aro kakket dakgiparang ong·a. Uni janggi tangani salangoba Isol uamangko watgalja.